Moadzang, me ye wa dzô ya? Ane ane wa va sili ma de va ane bong be y'abong di be ne abim mam bi wa yen éning da ke da wule biè zen zaman. Amu éyong ô ne moan éfakh, ô ne moan éfakh, ô ne moan éfakh ane ayong é nge bele ya bobenyang. Ôsusua a mbe édu mvé édu ba éso mvé é bôt be nge té ayong éfakh. Éde betara bong be dzô ôkua naa éfakh faa abim ye édi nseng. Menda me-bôt me be me ke kele naa bon édi ya fakh da luane édi ya fakh di nseng da luane édi nseng. Nge ki fo'a naa édi ya fakh é ne bon. En fait, me nga dzô naa ôchiñ ô nga wulu nkwat ya k'a belighi, ya k'a be tebe ôsu ya k'a be tebe zen. Édong mi nga yen meyong me nga mana ke ma bo aval té. Ve dam da, é dzam bia baghle é ne naa betara be nga bo mbare ésèñ. Ésè té be yen dzakh ôsu. Éyong ô ne moan éfakh, wa yem naa a bo éfakh faa, a bo édi nseng. Bobenyang é bôt be nga té do. Donc, ma dzô mia naa édu mvé ba éso mvé é bôt be nga créer, é bôt be nga té ayong éfakh ba be ne é nda bôt mbem ôbii. Mais fab bera dzô va naa mbem ôbii be dzô nye, mbem ôbii té a be fe abele boan befe. Nge ki fo'a naa a nge bi fe moan mfe té é ne be nga luè naa édzok mvé a mbe moan-nyang éso mvé a mbe fe moan-nyang édu mvé. Donc ôdzok mvé té é ne a nge té ayong ba lene beyeng ndzok beté bon ba be ne fe ngum ayong ve dam da ba be éfakh be vuman ane fe ane ô yen ésa zang ya éso dèñ ô dene bedzang a be ye moan bedzang be mvomo non mam mese meté be yen ayem ake bia tak mo ka naa bia dzô naa mbo nyi naa be wi mbo nyi mbo nyi naa be wi mbo nyi éyong be yen naa môr a kômô mam meyong bia kômô naa mam me y'ôsi ô se kômô mam me y'ôsi ô dzimi ye mam me y'meyong éyong bia mane kômô meyong bi kômô mam me y'ôsi akele té bi nto dzô naa bon bia zia nong mam ma.